I te taime mua iāku e maʻara nei, mē ʻaere au i te koʻi i te vaerākau nā tōku māmā rūʻau, te aronga tuʻapōro Rarotonga nei, tai taime. Mē ʻati rātou i roto i ngāʻi tuʻapōroanga, e ʻaere mai ana rātou ki konei tōku māmā rūʻau. E nā tōku māmā rūʻau i reira e maʻani ana i te vaerākau, tāku ʻangaʻanga i reira, nāku e ʻaere ana e tiki i te vaerākau. E te reira tuātau iāku rā, reuereka ana te tiki mea ʻakaʻangaʻanga ʻoki. E ririʻi ʻua atu au te maʻani i teia vaerākau, but teia taime, kua mārama au ē, eaʻa te puʻapinga o teia vaerākau. ʻAkamata au te ʻōʻori i te pākiri i teia taime. So, ʻa tīpū rā runga i konei. Takapini. That's it. So you halve this. ʻApai reira tātou i reira, ka tukituki tātou kia paruparu. Nō te rave mai ʻanga tōna juice. Okay. Here we go. E nū uri te reira, e kia tano katoa te pākiri o te nū, mē pari koe. ʻEiaʻa e takere roa, ʻeiaʻa e ʻōu roa. Rā ʻua kia tano mei te karanga koe te tumu nū ē kua taeria ia i tētaʻi 8, 9, 10 mataʻiti. Te tumu nū. Ko te pākiri tērā tāʻau ka tīpū mai koe nō runga i te tumu nū. E oti i reira, mē oti iā koe te ʻōʻori i teia rākau e te nū e te ʻau, ka ʻakamata reira koe i te tuki iā rāua kia paruparu ai. Nō te mea ka ʻinangaro koe i te vai nō roto mai i te nū e pākiri nū, e te pākiri ʻau. Okay. Marū te paruparu. Paruparu tākiri i reira, ka tano i reira nō te rurumi i reira, ka kumu ʻoki koe i reira tōna vai kia ʻaere mai kua. So, roa rā koe te. E taʻi. So. Te maʻara nei iāku tētaʻi pāpā e next door nō mātou. ʻAere e pēni tōna vaʻangāpuni i runga i te ʻare. Te ʻavanga patere mai, topa mai ki raro, ʻati roa te vaevae. Pāinaʻia atu ki runga i te ʻare maki, pateʻia tōna vaevae ki te pate a te papaʻā e use ana. ʻAnga e rua marama paʻa te vai ʻua ʻanga tōna vaevae i roto i te pate, tataraʻia te pate. Te mea rā ʻoki, kāre ʻoki tōna vaevae e meitaki ana. Te koki ra rāi, ʻa kite mai e tōku māmā rūʻau, ʻa mamae tōna vaevae. Kāre ʻoki tōna vaevae e meitaki ana. So, mea mai tōku māmā rūʻau i reira, kia ʻaere au kia maʻani mai tētaʻi vaerākau. ʻāpiʻi, ē, teia. E karanga au e taʻi i te rua wiki. E mānga ivi, mēnga tikāi ʻua ʻati i roto i tōna vaevae. ʻAkamata teia ivi e tomo mai nā roto i te pākiri. Tomo mai anga ki ʻō, e ono mai ki ʻō. Utiʻia mai reira tērā ivi ki ʻō. Utiʻia anga reira, ivi, ivi, mēnga tikāi. Tērā ia e tāmanamanatā ra ia te mamae i tōna vaevae. So, matara mai anga tērā ivi ki ʻō reira, mea karanga koe reira, maʻu ʻakaʻōu ki te pākiri. Maʻu ʻakaʻōu anga te pākiri, e te ivi, tupu ʻakaʻōu te ivi. Paʻu ʻakaʻōu reira te ivi ia rātou rāi i roto i teia vaerākau. E karanga au e 6 wiki ki te 2 marama i muri mai, ʻakamata teia pāpā i te uoko meitaki ʻakaʻōu. I mua ake rā koe ka ʻakamata ai koe i te pāʻī i roto i teia vai, e taʻi ʻāʻau karāti. Ka kapu mai koe nō roto i te pā pāʻī, ka inu koe i tērā karāti. E taʻi rāi tēnā. Me oti iā koe i te kumu i teia mea ki roto i te pā pāʻī, ka pāʻī koe e toru rā. E rua taime i te rā. I te pōpongi, i te aʻiaʻi. E tae ki te toru rā, me oti koe i te pāʻī i reira, ka tanu reira i te vaerākau. ʻEiaʻa i te vai o te au pākiri tei use-ʻia, ka tanu tērā ki roto i tōna, kāre ʻoki e ʻakatikaʻia kia tutungiʻia. Kāre au i mārama e aʻa ra, but ko tā tōku māmā rūʻau tērā i ʻāpiʻi mai iāku. ʻAuraka kia taʻuʻia te pākiri o te nui. Nō te mea ʻua ʻirinaki ʻaia ē, i roto i te vaerākau e mana me kāre meitaki tō tērā vaerākau. Nō te karanga koe i te paʻu ʻakaʻōu anga i te ivi, i te ʻakatupu ʻakaʻōu i te ivi. Tā tātou vaerākau Māori ʻaerenei i teia tuātau, tē ngaro nei. Tē ngaro nei, ʻāre ʻoki i ʻāpiʻiʻia ki te tamariki. Pēnei tē vai nei i teia tuātau. Tāku moemoeā kia ʻāpiʻiʻia ki tā tātou tamariki te au vaerākau, te au metua tē vai nei rāi i teia tuātau, tē kite nei ē ka ʻakapēʻea te māʻani vaerākau, kia ʻāpiʻi i tā rātou tamariki. Mei iāku rāi, ka tāmata au i te ʻāpiʻi i tāku ngā tamariki, me ka ʻinangaro rāua i te tāmou mai i teia vaerākau nā tōku māmā rūʻau, tino ʻokiʻoki iā rāua. ʻĀre rā ʻoki iāku te karanga ē māʻani rāua, ē me kāre rāua ʻinangaro i te māʻani. So, te māʻani i teia vaerākau, kia ʻinangaro koe i te māʻani. ʻEiaʻa ē, me kāre koe ʻinangaro, ʻāre e puʻapinga. Kia tae tōʻou manako i te māʻaniʻanga, i te tauturu i te tangata i te tūranga o tō rātou kōpapa ʻati te ivi. Kia tae tōʻou manako, tōʻou ngākau i te raveʻanga i teia vaerākau, puʻapinga rāi. Me kāre e tae ana tōʻou manako, ʻāre e puʻapinga. Kia ʻakameitakiʻia te Atua nō teia vaerākau. Ōronga mai te kite, te pakari i te raveʻanga i teia ʻangaʻanga. Te mana tei iā koe e te Atua. Ōronga mai rā te manuia kia mātou. ʻĀmene.